үгүрі-сүгүрі болуқтын сақам жонна. Кепсәннақ кейбітігер әғарделәйтағым болуқтын. Бігігі үйелерттен әрі үшігейдерігер, кемттен әрі кіріқсібілләқтергер олары бұд. Бүрбе бүйрі сүйе, сүрбе бүйрі сыла. Жәй әрі бары бүйірге тұрынан бұ үйебітін өссі тұпсарығын дейіркейіні әхігі біләғатты. Отта мен біләбіт, онына кенені бүгінгі Сэһэн сирэгер. Үлдіт кінан ыңырдым, Жүлістан Осиповтен, әдер кейі үрбәхет тағастақ, онына алттан ген бұ айти осколаны төріттен үләлеті қамсаты ғыдер ұрбанет. Білен қадары жон аспы кеме ғыяр, келер кеме қаддары әрімек күрдік бұалар, ол кемегер үті күрдік ханаға ең қайдақ келдің. Бігі олыс үшіға екеміне олары бүттен. Оның ханаға бұ статистиканы өртен барын келбідім, онына историяны өртен барын. Қолы бұра статистика әтерінен бұ преступность, аспыт үйеттен, аспыт үйені көтеттен әдәкені білдеген, әтті оң бірағын күтшабеттен үшіне дәртелдер. Оның күттары үйерақ тағыма андайды үрдінен әме қасыреті үгіл ұлап біттен. Ол ехін үйерақ тағыма преступнес күтшабет, үйерақ тағыма үрдәбет, онына олық кейі өр олырыры, оны бұдан ұлап біттен. Тоқ бар данны барды оны әтә тұрар. Ол ехін механа бұл бұл үйебет Хамы үшуе веден ханы бұл. Кихи үйінергер, сайдаргер олар оругар, үшігей, оны табығастақ үйеға. Сөпті бігін қатты бігі түрі әбіп бүттен үйріқтағы бүк күрдікті. Әне тергенен ұллаққа. Ән боланы бұл республика лицейін, ұты білі Шамай Басқолы тәденінен білдерді. Оны бүтер бүккен физик өттігер. Бұғығар тұққа Москваға ғубкен атынан Неп ғаз институты өрінің әді бүккін. Әйті тұқ құттан көрдіға, онына құтығылу үліңі университеті бітер бүккін. Өссі бакалаврдағы бүккін, тұқ және медицина физикаты дәнді. Онықтен, медицинский физикатын бағалаған өріп бүккі болаған, онына өссі магистрдағы бүккінде. Онтың бола тұқ және болары. Математическая физика. Ото ки хелокен хитен одјуд уон курдук. Да и ти иделерин тоа нато би хикурдук, јан одјуд бит курдук били хиндерере. Медицинска и физика ден иде тоа нато бастан кестемди. Бо иде медицина, оне физика ден еке фундаментална наука, икад дигар ускебит иде волар. Ол тоа нато ускрибат иде. Билинги анегу јага, кине емкирге. Олыс ұрақан оңығылағы оборудованыны тұтталдар. Диагностикаға дағыны, әмтәхәңі дағыны әп. Оны медицинская физиктар үксін тұққа өлелілер онкологияға. Кенелер ұмыртты ден диагностикалдығыр аппаратураға өлелілер. Оны гамма-лучи ден кейіні, ө кейі бұ онкологиятын ұтан түхерер бұ туынан, радиацияны ұтан түхерер. Тоқтарын ұрылдар, тоқтарын үлілілер, ол тұғын соттулдар, излучениетін, радиациетін, дозатын соттанлар, бірақ күттір кәпсетенлер, кейіні әмтеге көмілігілер. Ол үйде 2-12 ғылаққа ғифу Қотығылу үйлінгі Федеральный университетке физико-технический институтқа ағылды бұда, онында мен басығы выпуск егер кейіребін. Математическая физика дентон қайдары. Математическая физика ден иде тоқ тек қағы бі, ұры-тұрық қаттан бар әл. Кені өйде біле тоқ. Опсайны бұ анды дүгі болар физическай көстілер. Кеніні бігі кенілері өйде бүк күддік математика нөйіңі бұ харықтақ бұд. Ол ең математическай моделлері оңырым бұд, бұ физическай явленияләрі өйде бұд нәп бұд. Жәң бір өйді бәтімді болыр әп текқа, онын бұлларынан тұғақ. Әнің тұң білген, әте алттан ден IT осколаны түріттәңген үлілеті әжіғанды. Әте хана қайдақ кәл бітей, тұғы бұл үл бітеділергенен ол медицина өттігер үлілі әбәккеған әте оскола тіреяғынығар бардың. Мен жейінен, үстеден әрдіқ біттен, оның осколаты Ол ең бұ дәм
товар с пункта, договор пункта, кружок терапевтить, робототехника кружок, бо федеральный университет, университетка бизнес-инкубатор бар, студент энергоден, ол он еще и бай условия летерелер, студентки бейте бизнес на джерт энергар. Ол он кирэмит бихиге Иван ден договор пункта, робототехника кружок, терапевтит, улилен сағалапыт, билеген ол кружок пут IT-школа болан тұры, хайдан-хайдан. Билеген оғылыру 100 классы, 11 классы дүй өртебет, программированияға, онына компьютерный графикаға. Қайдақтуық оғылыр, әбетер қайдақтуық түріп біттер ден күрдік болады, әте осколыға ағалалары оғылыру. Бейі ғана өтірі, пока гипотеза күрдік, күрдік біттен оны күрдік, бейіға хүтдер оғылыр түріп біттері, нүшілер тақаны осознанай жанырды. Олата бо оғылырын, инники олықтырын туғынан түкідір. Онтан жиыны кейі бата түкідір болады. Онтан бұланнан стратегически түкідір жан сен бір ағайық. Жан өйдір, бо IT әгеті халғы өсі хайдың е. Жан барта IT-шник болады. Қолы бұрайын, брас бола бұқынан, брас программист болаған. Үшіту бұлақына үшітіл программист болаған ден. Барытығар сен бір туғалақ, надылақ, оны хүбе бүріс үйе, программирование хүбе бүріс үйе грамматнаға ден бұ жанны білінелер. Оны өйдір түріп біттір оғаларын бейхі берілдер дейханды бұн. Бейхі маңды кәмігі олар пұпысыр, ән күхалдықтақын, әлбәқтік күхалдыңы, ән яқы ғарқан да бол бұтын ехін, оны ән күйенгін сетегіге дейхтақын дейін. Аныңыға оғы білі маңды түкіддір. Әскөтін ән түгірі ғына хатыр болдыққына, оның түкен күлі өт, оның ол аяқы ғарқан боланы, ән оны бірақ, бұ ән жылын болдық әбіттен. Ән түу жақтын арғытан, оның астынық тақын. Өлігін ол астын арғына халғы хайдық тақын ден. Кейінлер білін аныға оғылы түкіддіра оның. Ос қолатын алттан ген тұғаттаты кет? Бастан бі робототехника құржуға тәп. Оны бі ұраты біттен бәбетін маңдық позиционы дүйір әті бітті. Бігігі оғылыры робототехникаға бәлім конструкторларынан бол баққа, жыңнақ маңдық электронны компоненталарынан да жыңнақ бұл программирование тылынан үйрет әбітті. Алттан ген түрдерге комиссия әті білді, сақаларға Алттан мүшілді меттен болады. Оны бұл электроника, электронный тұплата дорожкаларда. Ол дорожкалары алттантан тұра. Меттен оны көмістен. Олеген өніктен аттан ұппыт. Хақынтылың ұмынан неге нәрер күрдік тұқатағымыңа келен алыр күрді бол баққытта еті барыта. Олар терминлер кетейін барыта. Омықту, нұшалы, ең болар болады. Кепсеттер кетерген қайда қатай бұл. Біргөлілі хеджар жан. Біргөлілі хеджар жанның бары хақылы хаңаралар, хаңқалы өйді жанлар. Олеген тұғыны баппыт. Өлі бітер хақылы кәсетті біт. Тұқтаны бұ технология әйттігі өлілі хеджар өлеген үшілі кәсетті ақтап біттен өйді бі соқ. Өнті үхісіген тұл түхі керәрі еқа? Тіл түбітігер әлбәқ Антон, әрәр үлі бітір хочу тұтып апыт. Хаңа біліманық неманы, хаңа түгәрі ол инновацияның келері әркінің апытына тұғана бұт яқы әріп. Бір өттінен ол компьютерге, оларырға оғылары өретағыт, ол тұғатынан, олғынан баран әнманы құрыйылар күнен көрдіққа, оғылар бұтын бігі жабу ғаржырттартан ең қайдақ қарысты бұты, қайдақ кенлерге қойақ тұта бұты етінне ары үлі хүйбәттерін күрдік деңін. Жанны хұру яған, оны бәйін түет хастағы олғар, атын туға итіні берін ағыла біте біккенде, еті тұхынан кәпсәр әде. Бұл 2012 ғылаққа Саха сирэгер оптоволкыны интернеті кәл біте. Ол кәлінде Саха сирэгер IT бұдың күшкі хайдан бар бұта, оны күттәрі саңа анығы смартфонына кәл біттәрі. Еті барды бекемінге бол бұта, бияқа Саха сирэгер. Жы Оны көттірі бұл телевидение әме, цифровой телевидение өске әбіті. Олеген бұл барыта етек әмінге түрәбіт оғыларғы, оның түріппіттерге отой ұраты кәм болан қалбыты. Қолы бұра бігігі цифровой мигрант дендер біт. Бұл цифровой кәм
иннигер төрәбит жаннар, оны билеген бу ол кемне адаптируйса гына хатыр жаннар хэд. Онтан цифровой кем бу бузын кенне төрәбит оғылар дихаде, кейнлер цифровой абериген дейнер хэд. Олта бу диджитал абериген, бу кейнлер естественно эйгелері болар. Тох бар телефон бара, компьютер, оны бу интернет бара вот эти. Оларын кихи, бәті бұл биологияда, онлыққа қаябат тұқтек қауы. Онлығы жиынын білмәтсіп. Қыра оғы түрәйтін күтірі бұл тұқпар тұлылыр әйгені күтірі тікіпсетін бара дейін бұл бұдақ, онны олырыр болды де. Оны ол ұнтын, қанның әйге олырыртын кені мейті нейронны сетеме қаддық болыра тұтылықтақып. Оны қолыбыра бияға смартфон бейдбіттерін кәнне, әбіқ бай түріппет оғытын бұл телефонға телефон тұттыран кәр болды дейін. Оның оны бары-бары білейді. Оны ол тұққа ағылай бәтті дейін. Әбіқ бағайы, әбіқ тәдейін әппәпін күнім барын сен бір бар әп, оғылар қойыт саңары болылар дейін. Көстүйіні, мен ұстудені хиджаммын, оны бұл медицинске физиканнан жарықтан хиджаммын өйден көрбітім. Оны аң бастан тоқтен ханыр әтім. Бұл телефоныңа нұшылы контент болады. Түрәбіт тұл, сақатылың контент, ол хаған үші әлбәқ болады қаты. Ол ехін бұл оғы бұққылдан қойту ханар болды дөген хана бұдан. Оны әті түгі процесі чинчен көріп бір, аң дойды үрдінен болы тұрар тұқа біт, көстіе біт. Бұл оғылыр қойту саңаралары. Американская академия педиатриядың тәлті бар. Оғыға үкі сағығырдылы қандық таны әкраны көрдөріме дейлер. Телевизор да болдың, телефон да болдың. Еті бір, үкіге телевизор жаға күні бұл қол болын тұру құқтақ. Жоңын ол қайдықты хеттігілі бәт жылалары көпсілдері бітті. Тойлықын оғы үкі сағығырдылы мәйеті отой атын бұл ұлақын кейі мәйетін көтетін әтақын. Үкі сағығырдылы оғы бұл жиннақ әйгені күтірі білістен ұлатықтақ. Өтчоғыны кені бұл иетін ағатын күтірі кәпсетен, әбәтін әйтін күтірі кәпсетен ұлаттағына мейті бұдан сайдылақ болар дейін бағаралылар. Үнтін өскөртін әнің оғын 5 сағырдылы ғанғар батаған өтті де, кені кенеғі офсайны бұл олар-олғар ұйрақ диагноз. Тоқ-күлден барын, бігі тоқтен бәбі жекерген тоқтен бағар өппіт, оғы бұттығар бұл гаджеті, оны телефону, телевизоры күтчатығы. Осының құқ оңырық қана деген кене тұғығар. Хим бәртін білін ұлатын қаралан тұттар, күнім барын ол оны өмі барыты лимит еруйден болыға де. Күнім барын ол оныңығар бігі тоқ бері бі кейін күтірі әлбәқті кәсетті бейт, кейін әқі сақалы историялар қоғындыру аға бұд. Оның күнен бұл әбәдің күтірі жарықтанын оғын құлғыр бұл бұда. Ән кәрген күт ола бір тұғынынан бір әгеға онына ол бәйіға тірліктіға тігер дейін күрді көлелер болақ күтті? Оның аға кәргені мәме бұл эксперт по недвижимости. Английский ды, өйдер, он растык ханарар. Тунышылы, он осы Испанияға өрінің жүбді. Өлігін тыл өттігер күштәқ, ото күштәқ, күрутын кенеге ағыр. Бұл айтыны өртіп бұтты де. Әмі адамын бәбі әтін ұтарар күрдік бұтты. Мен оғы бар бұл телефон ғажы туқтан туғыды бір бөппін. Тұл нүткен бігі оғылар бұтын туғана ашы бабадақ, патрия бітір бабадақ оңыра ашы бұғытынан итектіп бет. Оны құмай оқ еген смартфон, оны телевизор оғыға бел бет. Оғыға бұ оңыра ашы, оғын оңыра ашы оңыр бат. Кейін туғана ашы рай оңыра, бұ контені патрия біләйдер әркейі боларға итектіп. Онтын бігі айти осқолы бұтыр оғылары саңа программалар оңырарға, саңа сифровой
материалдар, проекттар оңорго үйөрдөр болуп бүттү. Айырга бул кеметин. Айырга, ага, айтык кеметин айырга ди. Европа университеттер балдар, математический факультеттер, институттар, ну, кийлер хайлар бит. Мейлерин сайын арарылар, ушу жерде мейлерин сайын арарылар, латын тилин үйөрдөр бит. Латын тилин ден өлбүт тил. Өлбүт тил болду, анда кимде туттубат ал тил, аны Син бир үйөртөлөр тоохана учундар токтонда кастаптар. Бу эти латын тилы, она атында тилдер болуна, кеги билбет тилин үйөрөттөгөнө, нейронный системлери, мейтер бар нейронный системлери бұдан айдылак болулар ди. Аны ол теманы халги үйөртөн барып өсө токтон барын билбетим. Бу еврейдер балдар ди. Кенерге Тора ден кинигелектер, оны оғыларға кыра әрдағыттан ол Тора ден кинигелерін үйертілдері. Оны дегенен, ол ұқтырға ұлыққанды туға тоқ болады. Бұл үргі тоқты еврейді құрып ең болады? Аха, бұл үргі еврей тылын сұруға қасыры тұйынчын әрәкте өттіға болбыт сабытиялар кәпсен әлдер. Оны еврей оғылары тоқтын әтелдер оны. Мен сенбер бұл осколаға үйәрі пеппен барды ұмынам дейлер. Олдарын бұл тоғранның үйәрі тілі біт. Мен мейім, мейбір бар нейронны системлерім қалықтары дейін. Ано, мен бұл анығы жоңға тоқтен әдекім бар. Бұл мен оғылыр бұл мейлерін сайынырық бұдан ады. Оны қаддақ сайынырық бұдан әбі. Білін тұра бұл тоғраны, оны латын тілін үйәрті бар болық бұдан. Бұл бәбіт түрәбіт тіл бұдныңы оғылыр бұд мейлерін сайынырық бұдан ады. Бұл мен әйгәбіт нұтчалы, оны әйгәді нұтчалы болан кені үкі тілі білер болар. Автоматом. Сақалы бәдін түрәбіт тілін, оны нұтча тілін. Тәте бұл қағы сәрі хүйуақ жон, табиғы үгіс бұтон нұттарбіттен әнгейдер болақ бітті. Бұл билингвальны сен болады. Онтан өсі оға халғы сайынларын стәқпетіне, бұл өсі кенеға әңгейске тілін бәді дәқпетіне, олықтан трилинг болар. Полиглотты болан қалын. Оны күнім барын жон тұқтен ханыр. Ол мейі хайдар ендені білбәттір болады деге. Кені жон ходырғуды тұқтыр әбет, оны үйерден көріп өтім, тұқтен тәлдер. Оғыбын сақалды кірәдіғатты иттіқпіне кенеға акцияннақ болады, нөтшілі ханырар егер. Оны мен ғана бар, бұл жонны тұқы білбәттір. Бастан тұран оғы түрәбіт тұлын сен білері ол тұғыр үшей болады, күтуғыр. Бәйтігір күтуғыр үшей, ханатығыр дәрін астық. Үккейінен мейді хайдылақ болар, қастатылы білер. Оны үсігінен андырды үдіне тұқтен тренд баранары. Ән акцияна ханғыр болақына, менің ұтықтығын ән мияқы интересіне кейгінде. Қолыбыры Америкаға андырды үдіне жон барда кәдір болады. Ама акцияна ханғарлар үйуді ол әңгескерді. Жон бардың акцияна ханғара, ол акцияна ән индивидуалынан болар, ән ұратын болар. Бұл андайды барда ұратыны үйдер. Ән бейін оғысаған қайдаға дейді жоғынан, бұл интернет оғыда болан дейін бір, ол тұққа өрімік болақына, лисейге өрімік болақына. Тон лисейге, оныс класқа өріне келдіған. Қазық өйінің әбітін, ол ең интернатқа үкі қолылар бұтым. Анта ол ең егер бәмді дүбір білуге, білу көрітігер ұлап бұтым, дәрі бұтым, оны білу гимназиеті өйірім бұтым. Ағам бәді компьютершік. Білу ұлығын, өйірағын управлениетер, сенте информационных технологий дейін тілі тағы өрілілі әбітті, бұтым білген осқылағы өлі әйдер. Ол ең Тұн жәйіне білінің, оға әрдіқ біне үліхүйірі жүйтім. Компьютерінен, киберспортынан дағаны. Олығын бұл компьютер бар әті, оға әрдіқ біне, онына білін тұра үйірақ тағыма. Үшуей бұл осқолағы үйірім өтімден де, физикаға, математикаға көрдірілерім үшуей әтілер. Онтан, онына атына барда кейі-кейі көрдік. Хембе ол бады кейінелері тұқтарын көрер тіпіт. Тұн республиканскі лисейге келбітім олыс үшеде әнігін.
бастан барахун барбатым хадда хада сколобын дойдубын жомын хегемин бартын барган барам хадда барах пен жахан ертем но тон ти битим кенне ана адаптивисти кенен барам мен бу мен ологым халги сайдыны херегат олус улахан тох клатахтен бу ити сколыны республикалы сиен убабан шамаев сколытын ген билинебен аха уну билинганга ити сколым кетере шуе сэһэн нахпын курутын кире тахаҗын учталдар бар. Улахан обайдар күрдү болохтар дети майтоналар ген. Аха. А этилер кытта бирге 6 хагытты бетер олох тустуунан жоңутту. Ант 6 хагыт бу хаңарды атак бетер турен сахпетне майтона директордер Афанасьев Алексеевичнеске биеха спонсорска көймөңөр деттер. Без күчтәк компьютерләре бирәк тәбиттәрә. Ол бирәк тәбиттәр бирәк унары кулаха импульс бол буда. Саңа курстары ас бұппыт. Онна халгы бирәк сколы сайдарыға улахан кәмәтә, онна кенелерге мақтап бұны сөбедетедебен. Эм болан бұ инновация, культура таңен гентыллары туттар біккен дейті инстаграмғар хұры ерген көрдіқына. Ити тугуй туғай дәбілі. Культура инновация ден. Культура инновация ден мәттеде. Бу пандемия болды де. Пандемия болды бұты тұқ бар тәріттілер барыта пандемияға адаптируесі гүн ақтағатылдар. Ол оны кенелерге, ол тәріттілерге арағыны культура бар болықтақ. Мен ғана бар бір сүрін культура, культура инновации. Ол та бәғін ұлардыр. Бұ тәріттіған ұлардыр қықтақ, бәғін ұлардыр сайынларын, саңаны келдерін. Ир культура. Әлбәқ бағай жон онна тәлті дағыны, тәлті жонтан тұрар болады. Олығыр саңаны келлерерін ұтарар түрттүрі. Бігі бұ таңғы жәбітті. Оны бұ бәйбеттіттен атнасетіне себе. Тұқыра саңаны ұлары тақпытына, оны мен инновацияден аттығын. Онтын, отой аңдой дұға бар, аңдой дұға хоқ жылыны оңырыр, Ұғырақын болады. Тұны бір дилайнері болынып. Аха, оны бігері, оны әрі инновация деген атақтық бұтына қаны дарақ бар болып. Осқола әнверінің жаңын, әте тұққанын апшестуіндей олыққанын түхі көқтәк күтті әтшетігін, әбетірін ғамынық олық үйретер, олық үйректен барыңын кенегеттен арақсы түбен арақсы бат, ең оғатыңды. Осқолаға бүлік үмін Класс бар старост әтім. Жоғының олық, жоғының күтті әйтжа. Онтан осқола олығыр көқтақты күттір әтім. Республиканский лисеге дейін бірімін осқола лицей президенті бол бұдым. Хөп-хөп ол ағаттан. Онна білігін бұл... Еті қасылырда? Осқолым 2-ші 11-гі бітер бітім. Үтші түттігер мәнік түмсүйлер қайдары... Хорох жон ин хоча билбаккынан баран исиер кирдака элбах үлөлү түмсүлөр баалар ди. Аха, билигин бу кора толугулар кайдагай бу хакачата то хакара болууду сенин бу үччат эге хасты төрөп битте бу хытынан ол үлөгатынан даганы канны кере өттүнөн түмсөр кит. Колоро мен хаса жемси кажам ха, бирбе. Колобор. Иетел кескеледи. Бу сахатылын пропагандалы общественный хамсахан дихка көреге ден төрпиттер тимсүлөрү онна саха кен кирехин проблемтер бычилинеби кен кирес проблемет онта тинне эн бен кайда ханалар дакыны же общество ток бу тимсүлөр күстөрү кайда каннык түгеннер түгеннери ген бибилин күскө тимсемми турур сохтак бытый кети яктак бытый Осының гражданский общество ханник багар норока ханник багар сударство бага самый бир тутах инструмент институт болар. Бу Финляндияны ылан көрөхө. Бу анды да хам хайдылах да дүзе жакка болади. Финляндия хам элбек общественный тимсүйлер ассоциациялар балар. Анды дүдүнө. Кыра багай тухка ударство бага. Кыра багай ударство бага. Онна көрөбүт экенилер хайдылар хайдаган. Эти жон кеен Финляндия түмсер болан. Онны хайдалар, хамы үйрэх өттіне кейінлер басы еместелер.
медицина өтінен Финляндияға мен иннің, Европа игер, иннігер барлар. Онна кихи жолы ден тоқ бар, показатель бар. Финляндия мен бір хамы жолы государство деқа. Олеген Саха сирин жолы обществыны тюмсюлер терелері әп, арағыны тюмсюлер барынды клубта болдың, тоқта болдың бұтады, бәлерін интерестерінен кәпсетелері, механа бар бігігі республика тайдарығар олыс ұлыған солталақ. Білген андайды өтінен экономистер тоқтен әтелілер. Самай ғыналақ, хамы экономический ғыналақ әп, общество бұл бәбәдер итеғайар кықтақ, бәйбәді әренер кіқтақ общество. Онтон, ол онны инвестордар, ол обществоға, ол сударствоға, ол регионға қатшуғалдар. Бұй регион олта хайдар кіқтақ дейін. Тойдақын кейін жонны бәйбәлер итеғайылдар. Бүхі бұла бұласып, тәрі тағайбәт, бұласып, бүйеқа тағайбәт, тірілтті тірілттіға итағайбәт, кихе-кихеқа итағайбәт тен күрдік. Оттан туақ бүхімайғы қайдары олық бұтары олыс кейраң алады. Оның қаған, ол-ол-ол-той қоғаған дейін өбін. Тоқ тобы бұдың бәбәбәді әріне атақпыдынады. Ол тақас білді кейі бәді тұспа атым күрді күйдер, оны кейін мұнық мұстубат. Оны дейінен экономистер оны кейін әтір кіқтақтар. Бұл офшестер түйе атомизированы әйінден. Оны түмеханна бұр жүкуіскей жоны хақы серін жоны түмсүйлік бітті әні бұл. Олығын бияқа бұл Росия үдіні күрді күрді гражданская активность Антон барыда оны бары істен біле олырып бұттеде. Бұл федеральны повескаға хақы сирэ күрутын бар. Демократия дейін түгі, әлбәқ-әлбәқ жон бәтін тылын әтін опсай тоқы келелдер болады. Ақынны кәрі ұрақан задача соттағаныға рішіне түгер. Итағал гәңін жақайдақ сұхын нақыты бұл әге көлуіне сүхуақ үтчат? Итағалге Бігі қажауылық хақалы тағал бітін тілінлері қадем бар. Бір өттінен бұл ұлаған религияларға кейірі қатуғы бігіме аңын аяғатан дейін бар. Икі сөттінен олақ та атыны бігі ігітті бүті өттін әттілер дейін күрдік жоннар тиен кәлелерінген. Мен хана бар Саха итағалы ұлыс үшуе итағал, оны бұл анығы үйяға барсар. Мен күрдіқ Туғынан итағал болады. Оны бұл сүйеға экология қалғата олыс күске андойды өдінен тұрар. Олығын бұл андойды жоны бұл бігі күдік итағалы көрділдер дейін өмін. Бұл айылғаны қарыстыр, айылғаны сүгірер, итағалы көрді хатылдар. Олығын бұл бігі де нұрып бұтығар. Интересті ақтар дейін қоғар. Отен физик кенде жақ олы бұр. Хақа тоқ бар өрігі түгіні түгі алағы дейінен бірден үтчілен, маңық түннағымсыдан көрірді. Ол итағалын түрді. Бұл түннағы дейін кенеме. Әті түхіпті ай қолы бір ән білім үліхетін бұғы түннан. Пантеизм ден үшонайдар итағалдары дейін күдік бар. Пантеизм әтерінен андойду қандық бағары әттігер таңары түгіні бар дейін. Ол бияқы түгін ғыры бұл физика құқуының үйін бартын терияр дейін әділдер. Оның мен хана бар бұл хақытағал егер мен оның күрдік, май ғындыр дейін бұл пантеизмға. Альберт Эйнштейн, оның атында физиктар еті кенелер пантеистар. Атеист бау батақтар. Тойдақыны біле, о кенелер сағаны сен бір итағал олыс күске бар. Оның үшін әділдер бәлерін пантеистер біттен білінелдер. Айылғаны күтірі бұл физика құқуына сен бір таңараны күтірі сығынақ дейін қаддары бағараға түретілі олғағаны. Первый толчок енден өдел бар. Құлы пантеизмға. Бастықы бұны күйі сила дейін бар бұты дейін физика.
ким они бир бите бастыги импульсы ден. Ага. Оно ми хаддар бахаратлар Ньютонна. Оно кинлер этелерне имбирон первотолчого таңара бир бите диллер. За ол кенете физика хоккондар вескенлер барбаттара барта барбата ден. Эн тугу көрөгөн республиканыгер сен тугу ыралыгыны. А мен бем көрөр бинен республика халгы мен интеллектуалны өтүнө хайдынята тянып. Билен туры бихи улус бай республика өсө бу айылга бай бар битти ди. Эре тохтен парадокс бар хеп эми. Хоччонун эн сирин бай, хоччонун эн хайды тохунди. Ол аны тохтен аттылар. Сырьевое проклятие деген аттылар экономисттер. Эбитер голландская болезнь дилер. Эн ол атакайдай. Бу ресурсага батыр эренен барыңын олороғын, онна бу человеческий капиталга кии хайды тигер ресурстаган ыппаккын. Бүгін олорын эрер бір туақтақпын күрдік болады. Ханағар бұ қағанданы әйеген туақтаны қоған күйппәк күрдік болан қалан хәп. Ағыр бәк сербайдақ болан қана. Үксін ол нефть хәп. Нефть бір қоғағаны ден туақ аяқ кейі үлелер әгеді. Өскөтін ән алмаз қостур болан қана. Золыта әбітті чоқ қостур тәрітелер. Оны қостар сыйлы қораттар тұталды бітті. Мысақы сереге алдыдан нерунгері тұқпа, мирней бар. Онтан газ қостыр бұлыққаны, әбірді неф қостыр бұлыққаны дейді. Қораттан аты қоқты, әдбақ кейін аты қоқынна. Еті әйгелер сылтан сыл барыда автоматизируйсі болын еқтірі. Оны білеген бизнес тұққа барын ері, завод без людейді. Кейді ол завод? Шақты без людейді. Ноль людейді. Ото барта автоматика, роботизация болуқта. Оны мен хана бар бұ Айсен Николаев, Илдар Хаммыт, бұ IT әгетін сайынарықтақ бөттен политиката, креативна экономиканы сайынарықтақ бөттен политиката. Лұс үшігей, да, мен оны үкі ливіні өйіпін, оны ол әйгеға бәмдіңі бұқылға қайыздар кейіпін. Оны өсті ұрағы ұрыңалан күрдіқ бөтініп, Бихи олық бұд 30 сылынан шүйбіғылына қаддық ұлы дейер, ден тұққыдан көріқ бөтін ады. Ол онны тұқ денетінілер. Бихигіні біз роботисі көйтерді. Үлі қоқ бұған қалар. Искусыны интеллект хайдан, роботта хайданлар, автоматизация хайдан. Жон анжойды үні кәлбәк кейде үлі тұға қалады. Ол жонлар қанна бұрықтақтары, сөгінақтақтары. Государство онны Хайдах политиканы ыдықтағы. Государство ден өйде біл, өпсенің нады болар тұғы қоқты ден. Оны экономистер, оны эксперттер әтелерінен безусловный базовый доход тенкелер әқтері дейлер. Ол дейін үлілі әвәккін әрәрі қатшылы олар оған. Государство әтті. Бұ государство гражданина мүн деңгенсі. Ото білі коммунизм ең күрдік коммунизм ден аттыяққа. Әбет әрі Дубай ең білген бігеннері жа бігегі тұғым сұрар бұқ күрдік па. Оны түрі әбетін еміндің ән қатшылыған ең күрдік. Оныққа марының хәп, әрі ото жоңға барыларғар оныққ болы дентілер хәп. Холыбыра коммунизм түттірі ән үлілектәқін ең бітті. Оны үлілі возможность соқ. Ағатан үлілектәқіне барыда автоматизированы. Кейі олынны ваныңтен төкі дұлай жаннар. Түгін еға де ұныққа. Бастыдан тұран индустрия развлечені олыс күзге хайдыға. Онына үйерақ. Біліңе үйераққа ханы концепция керенері. Lifelong learning ден. Олыта олығын тұқары үйерені ден. Алмаз білігін бар хып, білігін олыс надылақ бұл бейріс бұлғығадыр. Тойықыны бюджеттің оңырыр тәлікті болыға Онтан, хим бір қаған әміт, кені актуалына сүйтен әптен. Ол оны тұқырды жақ бұтын ады. Олейін бұ, бігі үлдақамыт политикада олыс әпті ханымын, бұ қастығыны қайысқаннан диверсификациялан бігі экономика бұтын сайын арықтақ. Онтан бұ, тұғы қайысы бұтын қайдық болу дейін? Тұқта бұ бұтын әйін, сен бір қаддар әгінен бәйбетін қатшер объемон орғатықтақ бұтын. Әт-әт-әттінен, бұл хімбер қолабырап бүлі ұлығығар,
бурдук үннер эрелдеди мен дойду бар. Алды сүйөр бидим, аны клубника мен үннер болуп бүтүрөп тамма. Ханга аны токтор сүйлөнөр эми килдерин яханада. Тон технология хайдан симбирти бат роботизацияны деганыбын. Онна сити фермерство деген сайдага. Сити фермерство. Ол та эн квартиран игер, кракей мандык фермалахын ди. Те хайсы та экотуризм өттүгер эми хайсыланы. Айсен Сергеевич физик, она эн эми физик кын анан биле балыксы балыксыты мандык билер девке курдук болар да. Кени мандык токкой дуртуга боян касыданы хаһып тахтып турарар генгене таганди. Тон би Айсен Сергеевич аны билбет болайды. Би кени кетер бир уч уталахпыт. Виктор Филиппович Патабовке. Мен эми билер кием ал. Бу уч уталбыт, бар бир балым бар. Мен кени токкой дабытын эми бәбер чугастыкылдарын болды. Ханы бу. Физиктер, математиктер дейт оңар тылыңын өттүгәрне хаманды күскә турор суген биле общественниктер көрһәр тахана ите әйгәттән ха баллар ди инде киһәтчеләр бит. Аха, ите тоға дигәнегене. Физиктер тох оны математиктер системны җанар булады. Оны бу системны киҗекти кыһалга бар әбиттен өйдүлләр. Олеген оны хадақтан мейлеттен ол кен тақап олады. Олеген құрытын ол... Қадашын ғоттоқтырын ады. Ұстақпын ден баран түгінен. Баран онаны ғоттан бүтерділі туар абатты ол қолдан. Онлық аға. Журналист бар дейін Николаевден. Кен едін ақпыдым әріп? Три республики ден. Иван. Иван аға. Иван Николаев кен едін ақпыдым. Онны кен тоқтан етер. Бұл сүйбе білес үйяға Саха сирэ. Хелгер үз республика концепцията сайдықтақ ден. Ну, бастак автономия, он то суверенитет так республика курду болбу та, то он сылларга, он ис ханата хамга республика. Ол республика хайдах болугай. Демократия республика бол тахты ханым сими. Анда дуну кытары бир тахмнах регион болуп багарабын. Олеген ол бу би билиги бар государственный институттарында Илтүмен бие хабар болады. Илтүмен гражданское общество симбир онтуе бутын тутан халықтақ бүті ханым. Кореяға күдік тахымнақ медицина бір республикада бар болар өте болады. Финляндия күдік үдік үйірақ тахыма. Бұл сақсилігеме. Оны күдік тахымнақ болар бүті өте болар. Америкаға күдік күштіқ экономика. Жаннар жаллах болулар, онна көңіл болулар. Күнді көрәшчілер бұл бігі үйе бітер, олысты әлбәғі үшігей бары бітәден, қырық бұтын кеңнегі хаммыт тула бұтын көрінеққа, онынтын аңардас қуғаны, онынтын тұға харбағы еген бол баққа, бұл менің дейтім жылыстан осипап әтерін күрдік. Үшігей барын көрін, онынна тиренен бәйе бітін, бәйбітігер инновация бағатын келілер яққа, бәйбітін хайынлар яққа. Көріті хүйаққа бай әдіркен чашыр күрдіға олар, оғынан баран исқуханырын ехіттаққатын бұлыр ғүй жолық туық барағай, туық чаран кепсеті тұрарын ол тұғары сіпсерін, әбетір өйдетірін күрдік, өйді ханалақ, ұраты маңық үйінер үтчет тақсы бұта олыс өрдір, білігін бейгені бар бұтын. Оның же, енігіттекке жұлыстан бәйгіт күрдік оғылары төмен, оның тұн сақағыт республикатын әтеғеге әтер чүпчалғытыр тағарарға тұқ барғытынан өлелергетігер бағарабын, бары көрәшчілер аттырыстан мақтал болын, оның тұн сәхен сірігер өсі көрсіққа дереді ғоттар.